Dimteng ti panagpasngay ni Elizabeth, ket inyanak na ti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba ken kakabagyan na tinakakaskas daawa kinaimbag ti Apo ken kuana, ket nagipagragsak da amin ken kuana. Idiwalo nga aldawen ti maladagan na panda pinakugit, kayat da kumaapanaganan iti Zacarias kas ken ni amana, ngem kinuna ni inana, saan? Juan ti maipanagan ken kuana. Wen angem awan met kabagyam nga agnagan iti kasta kinunada. Sininyasan da ni Zacarias tapno amwenda ti kayat na a maipanagan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na, insurat na. Anyan asiddaaw da amin. Iti daytamet la akan ito makasaumanen ni Zacarias ket indaydayaw na ti Dios. Nagbuteng dagiti amin na kaarubada. Nagwaras da iti adamag kadagiti amin adiso iti kabambantayan ti Judea. Anyan to nga tati pagbalinanda ito nga ubing kinunkuna dagiti amin a nakadamag. Nalawag ngamin nga dakenkwana ti pannakabalin ti Apo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Adda dagiti panawon nga naduma-duma ti panagpanagan ti tao. Di ayan mi idi no mabalbalin iso nga da kami nga agkakabsat da kami nga kwa no mabalbalin maalala ta ijay kalendaryo ngam siyak na yanakak ti April 18 perfecto kin honoryo nakakabil ijay nga po tanang nengak to kanaw inala da ijay 19 ta upat la litra RUFO rufo awam pay palayaw naman nga mabalin nga pang shortcutan ajay kalendaryo na mabalbalin kanya mi idi kalendaryo idi kuan adda idi or di katikista ako no sino dagiti artista iso ti maisursurot uso ni Rambo bunyagan da jay padi ka inya Rambo kuna na kaya mo agbaling nga Rambo ta anak mo kuna na jay bunyagan na nagado nagajay na duma-duma tatandi pay mauawatan ti kiti nagnagan ti ubigan jak pay mabaliksan dagitay apok ti lay panpanagan nyo digay pay panagan ti rufo kung kunat adya mauawatan nagajay nagnagan na num to sagdudwa saggaysa tintumula agminar itan ton dumakkel ka jay tumula palayaw mo ti ibagada nyan ti panaganda kanyam rating pultak nyanagan uging kunadan tumula no nangisit kadagiti tumula ti pana puor no padasam ti agpuor kag balikan tumula nga puor ngem adda ayan mi na may mayat nahilig ti panpanagan or dagiti apuna dagiti anak na mangrugi amin ti Renato Rolando dagiti Regina jay met babae ayaw Regino jay babae mag Arsenia Arceli di amin ngek kanyo latapat yun anya naganan nagan kanyada that's why Mary nakaadado nga Mary idi panawon ni Apo Jesus kitaan nyo ka Maria Magdalena basta Maria aming kanyada na Maria nga anak ni Cleopas kasi asawa ni kasi no Maria pagtitinawidan tinagan kanyada iso nga ni Zacarias idi agbay maiyanak ni ay mapabunya mapakugit kaslapan na ka idaton ije templo ni mapabunya mapanaganan ni Juan Zacarias ko mati ipanaganda ta Zacarias garud pagtitinawidan kakunana awam makabagyam agnagan ti Juan kanya nangala dati pagsuratan anya ti imbagana insurat ni Zacarias Juan tinagan nagsidaaw da aminan idinalpas dayta nga na imbaga ti anghel ken ni nadusa garod ni Zacarias no malagipyo idi mangpupuor ti insenso ka hangka mamati Zacarias kunana agumel kanto aging gana amatong palamin dati insaok idi napanaganan ng ti Juan nagsublin dayjay pagsasaunan dayjay di napasamak no apaya nga nagsublin nagumel nga rod ni Zacarias ta kunada awam magkabagyam Juan tinagan na anya nga minti meaning ti Juan kanyada gift of God is gracious managparabor ti Dios dayay sagot ti Dios dayay ti kaya nga sa uwan ti Juan
Kaya kita, imagine nam gamin mata 75 years old nga aganak. Managparabor ati Diyos. Kala kumamo na 75 years old ka, kakaisuna ng karkarigatam tinagbalin nga balasang, idi 17 ka, nakatextmate ka, tilakay. Di pa naman nagparabor ti Diyos. At least na ikamat mo, sakbay ka pumusa yan. Nang kay maawan ng tinamnama. Dapay namnama yaw. God is gracious. God is God's gift. Punana day jay. Huwag kanya tayo, muna, alwadan tayo, dagiti ipampanagan tayo. Kada giti ubing, taapaya, isuti ibiyagda. Yung panaganam ti bastos mo. Kagdaan nyo mo tayo pampanagan nyo mo, panaganam ti Jesus ta anak mo. Ayan na ni Jesus, di jay makiap-apa, nabartak. Anya mo ta, Jesus ka nabartak ka makiap-apa mo ta, alwadan nyo mo, ang atila ipampanagan nyo. Ayan na nininyaw, nakibugsing di eskwela. So ni Mayuray, bagbagak ngagsingsingpet ka, ninya tanagan mo, kung nakarod kanya na. Ninyo, panaganan tin yun, saan man nakibugsing ka, mga man nakibugsing ni Apo Jesus. So alwadan nyo di ipampanagan tayo. Ngamin, anya na ganan? Napatagtinagan, kanya tayo, kadagiti daduma ka, adapay, dagitay panatiko, amin nga meaning tinagnagan bilangan da pa inya ti letra na santo mabalin nga ipanagan da adda meaning na kadakwada. Ngamda tayo anya ti may ikakuan tinagan kanya tayo kada tayo nga Ilocano ka. Dijay ko nakaagminar ti kwa. Laklakayan ton nagpintas tanagan na ka tintulat tanagan nan ka suwako kasjay. Suwako sangol. Basta na tayo inya da biyag mi ko madiayan mi ka kasjay ti inya na ganan, palayaw. Isunto ti agmin minarin, hanto nga maikaten. Ngam apa yang ngamin tinagan. Anyaman ti pagnaganan tayo, idta west, tinagang kanyada ka, the shorter, the better, kala kanya tayo. Adamag kanya tayo, talo, di ipanagan mo, po, grade 3, di na pa may isurat, tanagan na. Da kaslakan niya tayo napateg. Ngam amuyo kakabsat adda common name tayo anya datoy. Datay aming nga nabunyagan adda common name tayo. Dayeti karit na kanya tayo. No addaman biyag tayo, may iti local nga impanagan na kada tayo, adda palayaw tayo, ngam adda common name tayo. Anya dayay no Juan kun anakin ni Juan ka managparabor da tayo mag-Kristiyano. Dayeti common tayo aming Kristiyano ka, wen. Kadagiti kakabsat tayo nga Muslim ka, wen. Roman Catholic ka, wen. Kristiyano ka, wen. No, haan. Anya ti common name tayo, Kristiyano. Anya ti kaharit na mo ti kina Kristiyano. Daytan, bagbagkatem tanagan mo a Kristiyano. Bagbagkatem tanagan mo nga Kristiyano, da kayo pa'y met. Ito ayan tayo gapot, ado ti sa bali apamati, Katoliko. Padasem nga hanga ibiyag ta nagan mo ang Katoliko, katokliko kayo kunada. Katok iti bagadan no hamo nga maibiyag nanda makita DJ kinakatolikom ken DJ biyag mo katokliko kayo. Nagado ti i-identify na kanya tayo. Ti kina Kristiyano nga iyaw awis na kanya tayo ka dito ti panangyawis iti dito biyag nga na Christian one. Nasayaat nga kababalin, nasayaat nga galad. Haan lang nga Kristiyano. Nagmayat ko akulite. Akulite ka pa iya. Mapabasol di kina akulite mo. Kaslan to aminan nga akulite. Elektor ka pa iya. Dayay, sumurot. Pahadi ka pa. Nakarkaron. Pahadi pa. Kunadan to kanya ko. So nga jakone rumrumor ang kabubutang. At danagan tayo. Nga masapol nga daytoy, nohan nga agbagay, dayjay nagan, ken dayjay aramid tayo, iso ti pakadadaulan tayo, iso ti pakadilawan tayo. Nohan nga mahantay maibiyag, kas pangarigan ti kina Kristiyano tayo, iso ti karit na ti panangibiyag tayo, ta madadaul tayo. Madadaul dayjay maipanagan kanya tayo. Kada tayo nga kunana, nagpintas pa yun lang nga Kristiyano.
Kristiyano kasla ko man na imaldit laeng na may mayat man di address na ko mga bagina kayo ni Kristo. Kasla may mas kay kayat ko man di jay the body of Christ. Tunggal awatem tinasanto na komunyon ka ti bagi ni Kristo. No kunan ako maka amen. Awatem nakagamur kanya mamoy ti nakagamur. Nya tina English na nakagamur kanya tayo ta bagi ni Kristo idinabunyagan tayo nakaraman tayo ditan nakagamuren je bagi ni Kristo kanya tayo dadtoy kanya tayo habang nga umawawat ka tinasanton ako munyon paspasanton na ka dayiti karit na ano kanayon mo nga awatan ni Apo Hesus iso ti maiyali mo iti maiyali na kumano je badom kuno dablo nga nailaok je puraw ka maalyan. Wow. Maalian dahil agbaling nga di kakulkulor na nagmayat ko mga di iyawag na nga bagi ni Kristo. Amen. Kano kanayon mo nga awatin iso ti maiyali kanya mon haan lang nga na ganun. Kristiyano ko nadan ngam di kini bagi ni Kristo no ko nadan haan lang nga na ganun. Ni Juan kin panagan dalaengen kano Kristiyano kasla Kristiyano kalaeng to distant ko maiti katatao ngam no kunada datayo maawagan managanan tayo ti bagi ni Kristo tinasanton a misa tinabagi ni Kristo haan lang nga naganen na ibagin iso nga haan laengen nga karkariten na ti kababalin tayo no di ison ti biag tayo tano ibiyag mo ti kina Kristiyano kunana ka you are trying your best nga agbalin a Kristiyano kadagiti galad ni Kristo kasla na ununag ti panagkitak no kunana nga bagi ni Kristo bagi na kan haan laengen nga ibiyag haan laengen nga padasen nga aramidan no di biyag kuman ti adda kanya tayo iso nga anyaman tinaipanagan kada tayo adamot title tayo educator maestro padi engineer tano no agiinom mo dagiti daduma ka engineer doktor title nagan amin da kita. Ngam ti common name nga napinpintas kano Kristiyano ko nana. Kariton na ka nga mangibiyag ti ka na Kristiyano. Kaya ti bagi ni Kristo, we are the body of Christ, He is the head. Kasla na ununag nga panunutan nga haan laengen nga padpadasem nga ibiyag no di agbibiyag king ka. Naununag nga kaipapanan, naununag nga meaning na kumadayjay kina Kristiyano tayo. Ti agbalin nga bagi ni Kristo. Kinagalas nga talaga nga kitaan no. Kanayon mo nga awatin ni Kristo bigat aldaw malam nadamisa umay ka bilib pa'y na apo padi ti kagagat mo nga umay makimisa dagiti daduma kunadan ko kurang mula belon ta agmadre ka kanayon da ngam di jay ngay ugali kin di jay kababalin kin biag makikita da nga tanga isi ka bagina mariri na da nga tanga sika ka agbibiyag ni Kristo king ka naununag nga karit di jay Uri siya nga padi, karit kanyak. Ado na kiti gundaway nga hang kumaaramid amin. Ado ti pagkapsutan, ado ti pakabuungan ti ulo, ado ti panunutan. Haan nga may sa nga tao, haan nga may sa nga barangay. Ado. Takas di ti biyag mi nga papadi, panunutan kay amin. No daduma malipatak mo ti agbibiyag nga bagi ni Kristo. No daduma karit mga kankanayon kuma manipod makariing aging gana nga maturog aging gati tagtaga inap ko maka bagi ni Kristo. Nagmayat ko mga amin nga aramid tayo ka maibagay ka daduma ka siyempre tao tayo mat mamanag tayo mat no daduma ka mabanbanog tayo mat no daduma mapuyatan tayo mat no daduma ka nagrigat nga ibiyag ngam anya ti iyaw awis ni Kristo kada tayo. Haan laeng akadi nga nagbiag nga gaputa mangan umang angis magmagna daytay kumaa addaan rag-o lively alive lively nabiyag hala nga nabiyag ang daytay agkukutil dama agkukutil nga nabiyag daytay kumasira rag-o dayjay tataman ang Kristiyano tipoon ken gaputi kina Kristiyano tayo rambakan tayo umadanin dua lang rabiin nya tata 23 24 ay 21, 22, 23, duwala nga. Ngay maikawalo tatan, duwa pa nga parbangon. Kanukit kitaan tayo, umadanin jaram rambak tayo. Rumagragsak yung puso. Kanayon ka nga agkomunyonan. Adda nga tapagpagnaanan. Adda nga tapagbaliwanan. Mariri na nga tadagiti kaaruba tayo nga adda epektunan.
Kala ko man, nag-antibiotic tayo nga 7 aldaw. Adda nga ta pa, dandani malpasen, adda nga tan makari-naandan, wano, isupay lang iso, day di katangsit kada, kinaman naging bubukod mo, sakbay ka mga ruging agnobena, anyala day tanganagan nga kina Kristiyano, kada kina, kano awan lati pagbaliwan nan. Karit ka kabsat, salsaludsudan tayo mo lati bagbagi tayo, datay ti mang saludsud, datay ti makakita, kindatay ti makaammo, nadapagpagnaan ni Kristo, nadapagpagnaan ti bagi ni Kristo kanya tayo, hanla ka di ang anagan nga Kristiyano, na may mayat ka para kanyak lang na may mayat nga awag na ko mga karaman at ti bagi ni Kristo, nagmayat ko mga dengdenggen nga, mariri na da nga, ni, isuna karaman ti bagi ni Kristo, nagmayat nga ta dati nga simbaanan no kunada ni dati nga dagitoy kapudpud no nga mari na nga bagi ni Kristo, alakarit, awis, panangibiyag, agsubli tayo aking Kristo, uray pa yun, agkaratinag, agkaraisina tayo king kuana, karit na lata, agsubli tayo lata king Kristo, maawagan tayo nga rod nga bagi ni Kristo,